Cacciarro C'como pesa questo, madre mia Cacciarrazo, cari Cacciarrazo Mamma mia, come la corriente che ha E questo penso Cacciarrazo Cacciarrazo Per provare la cura Se la pulo, come no Hai che matarla No c'è da tre Pasa che il mio braccio Pidio per passare Ti scuite, non vai Ti scuite Ti scuite La che non vede Pude essere di scuite Semejante bicho In queste mare Viene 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 Ah Oh Dio Cachar Cachar La fuerza que tiene la bucaria Lo que si es como esta bonita Con todos estos colores Con muchos colores Ahora va Entonces lo que es coger Esto Con esta marea Con este pedazo de marea Que cosas No podemos No podemos No podemos No podemos Escreímos No podemos Hoy Vamos a ver No podemos No tenemos